Амҳаџьыраа рыԥшаҳәаҿы имҩаԥгаз аныҳәатә концерт еиҿкаан аҭыԥантәи ашәаҳәаҩцәеи акәашаратә ансамбльқәеи алархәны. Араҟа иқәыҩуан ҳауааԥсыра ибзиаӡаны ирдыруа ашәақәа. Урҭ иазыӡырҩырц еизаз рыбжьара иҟан Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниеи аҳҭнықалақь ахада Беслан Ешбеи. Аконцерт хацыркын агәымшәареи афырхаҵареи ирызкыз аԥсуа шәала. Аконцерт аҿы иқәгылеит Кандид Ҭарба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә жәлар рыкәашаратә ансамбль «Кавказ». Уи акәашацәа еснагь еиԥш иахьагьы асцена дырцәажәааит. Аҽны амшын аԥшаҳәаҿы еизаз зегьы ргәалаҟазаара бзиан, ишәаҳәон, икәашон. Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Анатоли Алҭеиба есышықәса еиԥш иахьагьы ари аҽны аконцерт ихы алаирхәуеит. Ашәаҳәаҩ иажәақәа рыла, иара изын игәадуроуп цәыббра 30 рзын ижәлар рзыҳәан иашәақәа рынагӡара. Аибашьра ҳазегь иаҳхаҳгеит. Сара хаҭала сыжәлар рзыҳәан сшәаҳәаҩын уи аамҭа азыҳәан. Аибашьра ҟалаанӡагьы ианыҟалагьы иара иахьагьы абри саҿуп. Сыжәлар убыс расҳәар сҭахуп, абри аҭагылазаашьа ҽеиӡам уажәы ҳазҭагылоу, абри акоронавирус иахҟьаны, аха убыс Анцәа иҟаиҵааит, ҳажәлар мацара рзы акәымкәа, адунеи жәлар зегьы рзыҳәаны аҭынчра, анхара, ахаара ҟало Анцәа иҟаиҵааит. Аныҳәатә концерт аҿы ашәаҳәаҩ Мадина Кәарацхиаԥҳа иналыгӡеит ҳажәлар раԥхьагылаҩ, аиааира иасимволу Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба изкыз ашәа. Аҽны аныҳәа иаԥылоз ауааԥсыра аидныҳәалара иарааԥсомызт, зегьы еицҿакны ирҳәоз акакәын: аҭынчра. Ари иахьа еигәырӷьогь рацәаҩуп, аха иахьа ишааиҩҵәуо, ишаагьрылаӷырӡ каҭәогьы сеидру. Убри аҟара рыцҳара хнагахьеит Аԥсны, рыбаҩ рымам рыхшаз ҳашьцәа, ихәы, абри аҟара зхызгахьоу, абри ҿыцымхааит. Ушьҭа абзиара Анцәа иҟаҵа Аԥсны. Аныҳәа рыдныҳәалазаап ажәлар, аџьабаа збазгьы зегьы иҳагымзаат, абри аныҳәа иадныҳәалаз аҿарацәа агәырӷьара, аччара рыманы, аԥсҭазаара рыманы Анцәа ҳаирбаат. Аиааира амш ирыцҭалазгьы апраздникқәа ҟало, аибашьра ҟамло, хәыҷла дула зегьы Аԥсынтәыла какаҷхо, иԥшӡа ишәҭуа Анцәа ҟаиҵаат, Анцәа даҳхылаԥшуа зегьы ҳгәырӷьа, ҳаччо, ҳманшәалахо, ҳзақәиами, деиҳабума, деиҵбума, аӡәи-аӡәи ҳалибакаауа зегьы, пату еиқәаҳҵо, хәыҷла дула зегьы машәыр Анцәа ирықәымҵаат. Ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара бзиақәа, аԥсҭазаара бзиа ҟало аринахыс, аибашьра Анцәа уаҳа Анцәа иҳаимырбаат. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс ахантәаҩы Муса Екзеков иҟаиҵаз ацхыраарала аконцерт аҿы иӡырган апатриоттә ашәа «Аԥсны абираҟ». Уи наигӡеит ашәаҳәаҩ Анри Ҵулукиа. Адунеи аҿ ухьыӡ наӡоит ихараӡа, аԥсуа иашәа заҳаз изынхоит. Иара убас аконцерт аҿы иқәгылеит Урыстәылатәи аоператә шәаҳәаҩцәа злахәыз агәыԥ. Уи еиҿикааит Гәдиса Ферзба. Агәыԥ арепертуар иалоуп аԥсуа шәақәа. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.